Guys, kita lagi berada di Orchard Pavilion Tanjung Bunga. Oh, ini dari lantai 2. Keren banget, guys.